Madaydayaw iti Diyos Ama manakabalin iti so amin kas ndak i palawag kadagiti sursurat iti kay papanan na iti linaon digitoy apakasaritaan nga kinunan na iti Kolosas 1 iti 27 isu a kinayat iti Diyos nang ipakamuan no anya iti kinabaknang isu nga daytoy ibagbagan haan nga kinabaknang daytoy alubong no di ket kinabaknang ijay langit nga kas kinunana iti dayag nga ibagbagana isu iti gloria daytoy apalimod iti nga dagiti hentil at ikadda ni Kristo kada tayo isu iti inanama iti gloria isu gayam iti inanama iti gloria saan nga inanama daytoy alubong nakas kinunana takas iti pamaneknek iti umuna a Corinto 15:2 ket gapu kenkuana may sadakan tayo nikutan tayo nga agnanayon iti sao ay kasabak kada kayo manaksid no mamati kayo abaren-baren sugayam ti kabsat amay salakan tayo nikutan tayo digitoy asursurat kadagiti linaon na so daytoy iti pamaneknek kas iti bagbagana iti may kadwa a Corinto 1 iti 20 nga umuna nga amonyo daytoy nga oray anya iti surat awan iti may dumduma ti panakay patoros na so daytoy kapsat kas kunaen dagiti sursurat nga isu digitoy tintayo suruten kas kay papanan na tadigitoy napapateg nga naggapu iti Dios digitoy ay bagbagana iti Hebreo 12 iti 4 di kay pay nagsagaba maingga iti dara asim maranget iti basol kas digiti kay bagbagana may saranget iti basol kas kuma iti panagsao iti dakes igita tinta ikaten kinatangsit no diket arami din tayo kas may tututo iti kay papanan iti pagayatan iti linaon iti sursurat ngay bagbaga iti Dios so digiti kapsat kas ibagbagana ngayon tayo aramiden igito'y apamaneknek so digiti kapsat kas napapateg nga linaon iti surat ket agyaman nakakabsat digitoy apalpalimod anay limang manipod iti panakabangon ti lubong kas inaramid iti napudno a nagpamati nga adda a mabasa ket agyaman nakakabsat iti Dios Ama a manakabalin tadigitoy inted na kada tayo a pagilasinan kas napateg digitoy bilbilin ket agyaman na iti Dios Ama nakabalin sa amin. Amen.